Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus hauv YouTube los yog Facebook no na. Hnub no kuv coj nej los nrog kuv tus me ntxhais wb muag khaub ncaws twb yog yav yuav tsaus ntuj lawm. Thaum xav xav thaij ntawd ces kuj tseem muaj muaj neeg los yuav khoom thiab los yuav khaub ncaws ces nws kuj xav xum vub vais thiab thiaj tsis tau los thaij rau nej saib na. Ntawm no kuv los thaij nej saib os. Wb muag tshuaj li no na. Wb muag tshuaj li no, wb muag tshuaj li no thiab muag khaub ncaws li no na. Muag tshuaj muag khaub ncaws tib si na. Ze yuav txog 30 lawm tiag tiag. Yus tsis txawj lawv nyiaj mus rau me tub me nyuam los yog rau yus siv hauv vaj hauv tsev. Txog 30 lawm mas nyuaj nyuaj siab thiab ntxhov ntxhov siab li os tsoom phooj ywg. Tsam no ces twb tsis muaj neeg los saib lawm. Tsis tshua muaj neeg los saib li no ces ntshe xyoo no khwv nyiaj nyuaj nyuaj ces ntshe yuav tsis xam twb ib yim 30 li os ib tsoom phooj ywg. Txoj kev tim no ces yog txoj mus tim lawv lub hoo hias Moos Xeeb na. Txoj ntawm no ces mus tom lawv tab laj nroog Moos Xeeb lawm. Lawv kuj coj tau ib co paj tsho lais, coj tau dawb dawb no zoo nkauj kawg li thiab na. Cov paj no zoo nkauj xwb. Khwv tas zog li lawm tsis khoom los ntsib nej txhua leej txhua tus hauv YouTube no li, nco nco nej na. Faj hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Nco nco nej txhua leej txhua tus, tab sis muag khoom no thiab ces npaj tsis yeej thiab tsis tha li, tsis tau los tiv tas nej, tsis tau los saib nej, ntshe nej twb tu tu siab lawm ib tsoom phooj ywg, thov txim ntau na. Thov nej zam lub me txim pub rau kuv thiab, nco nco nej lam los tshwm ib qho video me me li no kom laib nrog nej hais ob peb lo lus kom siab nqig kom zoo siab xwb os. Cov paj no zoo nkauj kawg li os. Nyob ntawm lawv lub zos no ces twb no no lawm na. Tag kis ces ib yuav taug txoj kev no mus puag nram lawv lub zos hu tias Moos Loos lawm na. Hnub tias wb mus txog puag nrad no ces wb mam li ho rov qab thaij sawv daws txoj kev khwv noj khwv haus thiab lawv tej zej tej zos pub rau nej saib nawb. Ntev ntev lawm lam los tso ib me pliag no kom laib nrog nej txuas qee lo lus hais nyob zoo rau nej xwb os tsoom phooj tsoom ywg. Zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau ntau rau nej cov los saib los tiv tas kuv nawb. Thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nrog tau nej tsev neeg thiab tus nej hlub, nej cov me tub me nyuam, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj raws li lub siab xav. Es peb mam rov qab sib ntsib dua rau hnub tshiab os tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus. Mam li nyob zoo nej na. Bye bye.